Prezidente Repúblika José Ramos Horta desloka ba nasaun Índia, hodi partisipa Simeira Vibrant Gujarat ba dala 10 períodu 2024. Segunda-feira ne'e, Xefe Estadu hala'o vizita ba Índia ho aviaun Aero Dili iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili iha tuku 9 dadeer oras Timor-Leste. Iha vizita Prezidente Repúblika ba Índia ne'e, atu partisipa Simeira Vibrant Gujarat ba dala 10, períodu 2024, ne'ebé sei realiza iha loron 10 to'o loron 12 fulan Janeiru tinan 2024. Portantu, sorumutu globál Vibrant Gujarat ne'ebé konseptualiza iha tinan 2023, lideransa vizionáriu husi Primeiru-Ministru Índia, Shri Narendra Modi, envolve ona iha nivel globál ba rede emprezariál, fahe koñesimentu no parseria estratéjika sira ba kresimentu no inkluzivu, dezenvolvimentu sustentável. No Prezidente Repúblika Horta agradese ba konvite, tanba liuhusi eventu ida-ne'e bele aprezenta oportunidade investimentu iha fórum internasionál prestijiozu ne'e, kompromete atu kria ambiente emprezariál ne'ebé favoravel ho lejizlasaun tuir prátika internasionál ne'ebé di'ak liu, hodi proteje no garantia investimentu estranjeiru no parseiru kooperasaun dezenvolvimentu. Portantu, Índia ho Timor-Leste nia diáspora ne'ebé vibrant kontribui maka'as ba dezenvolvimentu nasaun sira ne'ebé sai uma-na'in no Timor-Leste ho remiasaun estranjeiru sai fonte importante ida ba finansiamentu ekonomia. No Primeiru-Ministru Repúblika Índia, Shri Narendra Modi, mak sei inaugura Simeira Globál Vibrant Gujarat ba dala 10 ne'e iha loron 10 fulan Janeiru tinan ne'e. Enkuantu Prezidente Repúblika Timor-Leste, Prezidente Emiradus Árabes Unidus no Prezidente Mosambike sai nu'udar Xefe Estadu iha Simeira tinan 2024. Durante iha Índia, Prezidente Horta mós sei hala'o sorumutu bilaterál ho Primeiru-Ministru Repúblika Índia no relativamente Timor-Leste envolve iha setór oioin, dezde relasaun diplomátika entre Timor-Leste no Índia iha loron 24 fulan Janeiru tinan 2023. Nune'e mós durante sorumutu ASEAN-Índia nian iha Simeira ASEAN ba dala 43 iha Setembru 2023 iha Jakarta, no Primeiru-Ministru Índia Shri Narendra Modi anunsia ona desizaun atu estabelese misaun permanente iha Timor-Leste, hodi reforsa kompromisu Índia nian ba relasaun diplomátika ho Timor-Leste. Reportajen Febriano dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.